Tabii böyle büyük bir organizasyonda şimdi her şeyi bir araya getirmek çok da kolay değil. Yani hani hepsinin bir arada olması o kadar basit bir şey değil. Çünkü çok ciddi bir organizasyon, büyük bir organizasyon. 18 branş yarışıyor. Gerçekten çok iyi düşünmüşler birçok şeyi. Yani sporcuların servisleri, yemekleri, etrafın temizliği, gönüllülerin çalışması, salonların, spor alanlarının düzgün olması, servisimizin önüne bir tane mutlaka polis eskortu geliyor, motorlu eskort. Motorlu eskort bizim yolumuzu açıyor. Zaten burada sırf bu turnuvalar için bazı şeritleri turnuva için ayırmışlar. Buraya geldiğimiz ilk andan beri organizasyon muhteşem. Her şeyi ağzımız açık bir şekilde izliyoruz. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Çok fazla kişiler ama hep bir düzen var, hep bir disiplin var. Bu bizi daha çok etkiledi işte. Yani organizasyon devi olarak tanınıyor Çin özellikle. Bu organizasyonların yaptıkları her şey ama her şey gerçekten çok iyi.